Көрөөччүлэр, бүгүн биһиги Ийэ сылынан уонна ийэлэргэ аналлаах күнүнэн Таас Үрэх сэлиэнньэтин бу араас идэлээх уонна араас эйгэлээх ийэлэри кытта бу төгүрүк остуолга көрсүһээри олоробут. Дьэ уоннаттан бу олороммут мин бүгүн миэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Ульяна Николаевна Попова уонна Сардаана Алексеевна Бравина. Кэпсэтиибитин кыргыттар сэһэргэһэн, кэпсэтэн, наҕылыччы ирэ-хоро кэпсэтэн, дьэ бу ийэ буолбут үөрүүгүтүн, дьолгутун билэн бүгүн оттон бу ийэ күнүгэр аналлаах буоллаҕа дии биэриибит, кэпсэтиибит. Онон то Ульяна Николаевнаттан кэпсэтиибитин саҕалыаҕын. Ульяна Николаевна дьэ бу таас үрэх сиригэр-уотугар эн дьэ кийиит буолан, кийиит кыыс буолан кэлбитин, оҕо төрөтөн, алаһа дьиэ тэринэн, дьэ ол туһунан баһаалыста олоххуттан, кэрчик кэмнэргиттэн санаан ааһыахха эрэ. Үтүө киэһэннэн мин бу таас үрэххэ оттон 1984 сыллаахха кийиит буолбутум уонна 89 сылтан бу таас үрэххэ олоробун уонна оттон ыал буолан, оҕо төрөтөн, иһиннэнэн эҥин отточе олохсуйбутум ыраатта. Бэйэм буллаҕын оттон ити Сунтаар оройуонуттан да төрүттээххин ол туһунан. Оттон Сунтаар оройуонугар Бүлүүшээн диэн Бүлүүшээҥҥэ туох үһэмэйиттэн сиргэ иккис оҕоннон 10 оҕолоох ыалга күн сирин көрбүтүм. Оннуттан туох ийэбит Татьяна Ивановна 11 оҕону төрөтөн баран оттон оҕолору иһитэ улаатыннарбакка 1997 сыллаахха бу күн сириттэн барбыта. Инньэ гынан оттон элбэх оҕолоох ыал ийэтин ийэтин оннугар ийэ буолбут киһибин диэн өйдүөххэ сөп. Ол аата кыра бырааттаргын, балтыларгын бэйэҥ көрөн-истэн улаатыннаран, саамай ыал улахан оҕото буоллаҕын дии. Дьэ ол туһунан төһө ыарахан эбитий бу үлүгэрдээх элбэх оҕону, ийэ оҕону, бырааттаргын, балтыларгын көрөн ийэ оннугар хаалбыт киһиэхэ иһин балай даҕаны уустук буолуо дии. Чэ, папабыт бэйэтэ оттон оҕолорун наһаа үчүгэйдик харайталаабыта, барыларын үөрэхтэтэлээбит оттон биһиги өттүбүтүттэн оттон материальнай эҥин уонна оттон били таҥас-сап тэрээһинэ мин өттүбүттэн буолар этэ. Ону оттон ийэбит баар эрдэҕинэн оттон элбэх оҕотун таҥаһын хабын барытын бэйэтэ тигэн бэрийэн оттон сэттэ кыыс баар, ол сэттэ кыыһы барытын атах таҥастаан, бэргэһэлээн эҥин оттон дьэ таҥыннаран олордоҕо дьонно барытыгар уҥа илиитэ мин буолбутум инньэ гынан оттон олох эрэлбэхпиттэн иискэ сыстыбытым диибин. Оннуттан бу манна көһөн кэлбитим кэнниттэн туом хотунум Татьяна Филипповна оттон эмиэ бөһүөлэккэ биллэр иистэнньэҥ, инньэ гынан кини эмиэ миэхэ оттон биэрбитэ үөрэппитэ элбэх, ийэм оннугар ийэ буолбута. Уонна оттон оҕолор оттон ийэ киһи диэн оттон дьиэ кэргэн тутуллар тутааҕа буоллаҕа дьонун оттон оҕолорун хайдах дьон буола оттон улааталларыгар эҥин иһин биир аан бастаан ийэ аҕа оруола. Оннук. Ааха, ийэ оруола дьэ итиннэ саамай улахан, сүҥкэн улахан куттаахпыт. Ааха, оруола улахан үрдүк диэн ааттаабыт дии. Дьэ уоннаттан эһигини холобура ийэҕит даҕаны, аҕаҕыт даҕаны буолла дии дии кэргэҥҥит. Холобура бу чисто бары үөрэхтээх буолан, улаатан, идэлээх буоларгытыгар кинилэр аан бастакы олук уурдахтара дии. Холобуратын үөрэхтээх буолун диэн ийэҕит этэрэ хаммыылааҕа дии. Оннук этэриҥ диэн диэн буолбата буолуо, оттон биһигини дьоммут оттон отой оскуолаҕа бары үчүгэйдик үөрэммиппит, ону барыбытын оттон тугу хас хайа оҕо тугу баҕарбытын, хайа оҕо туохха сыһыаннааҕын барытын оттон билэн ол үксэ ийэбит туга өҥөтө. Онон инньэ гынан барыбытын оттон художественная самодеятельность буолла даҕаны барыта биһиги кыттабыт, онно дьэ ол онно барыбытыгар таҥас тигэн, онно оттон оскуола буолар мероприятие барытыгар оттон били. Сорох күн үс кылааска кылаас мунньахтыыр эҥин диэбит курдук. Папа үлэ сылдьар, оттон иһин биир бэйэтэ даҕаны кыаҕынан иһин биир көмөлөһөр инньэ гынан оттон туох төрөппүт оҕоҕо үтүө сыһыанын диэнин ото биһи билэн улааппыппыт. Онтон тулаайах хаалбыт кыраларбыт оттон эмиэ оттон Биһигиттэн итэҕэһэ суох үлэһит, бары үөрэхтээх үлэһит дьоннор буолан сылдьаллар. Манна онтон үс буолан олоробут, бары билэҕит. Татьяна Николаевна, Анна Николаевна. Анна Николаевна буолан. Эмиэ оттон бэйэлэрин тустарыгар эмиэ элбэх дьарыктаах, били лоппааччы ыал ийэлэрэ диэн этиэххин Ол барыта биһиги ийэбит Татьяна Ивановна Өҥөтө, өҥөтө, көмөтө, иитиитэ буолар буоллаҕа дии. Дьиэ киэһэди ийэ киһи итинник иитиитэ кырдьык кыргыттарга көлүөнэттэн көлүөнэ инник бэриллэн иһэр буоллаҕа дии. Дьэ уонна оттон бу билигин олох тарбаххар талааннаах, үчүгэй сылаас илиигинэн тарбаххынан бу тэппит үчүгэй баҕайы дьарыктааххын дии Ульяна Николаевна. Бу туһунан баһаалыста кэпсэтибин да. Бу мин оттон урут мэлдьи иһис элбэх, ол гынан баран бэйэ баҕатын хоту, санаа хоту дьарыгырар буолбатаххын бу оттон кыһалҕаттан барытын тигэн хайаан сырыттаҕым. Оттон бу пенсия баран бараммын дьэ бу бэйэм сөбүлүүр идэбин буламмын бу туос ииһинэн дьарыгыраммын билигин дьэ үөрэ-көтө истэнэ сылдьабын. Көрүөххэйин эрэ бу үчүгэй баҕайы олох буоча. Бу элбэх выставкаларга кытынным. Быйыл төрөөбүт дойдубар Хунтаарга баран выставкалаатым. Персональнай ону дойдум дьоно оттон мин испин үрдүктүк сыаналаан миэхэ оттон Сунтаар улууһун норуотун маастара диэн үрдүк ааты биэрэннэр үөрэн үөрүүм үрдээтэ. Өссө даҕаны айарга-тутарга баҕам өссө күүһүрдэ диэн. Кыаҕы биэрдэҕэ дии. Дьэ ол курдук оттон биһиги Ульяна Николаевнабыт Сунтаар оройуонун уус-уран оҥоһуктарын маастарын аатын үрдүк аатын ылан оттон бу күн бүгүн оттон биһиэхэ бу оҥоһуктарын көрдөрөр. Эн үксүн бу тугунан туоһунан иистэнэҕин дуу эбэтэр кылы игин эмиэ туттаҕын диэн? Это мин хаха иһин барытын иистэнэбин диэххэ сөп уонна оттон бу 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 дьарык ото бу туос туостан ордубут бу барытын тугу дааны халларбаккабын бу туһана сатыырбын диэн бу маннык хасхаллар оҥоробун уонна ото ити баҕалаах дьоннору мунньаммын иистэннэрэбин үөрэтэбин Бэйэм билиибиттэн бэрсэбин оннуттан туос ииһэ ыарахан диэн оттон эбиэт аҕыйах киһи оттон истэн үөрэннилэр өссө да көрдөрөн иһиэхтэрэ бэйэлэрин. Бат бириэмэ бириэмэ көрдөрөн иһиэ буоллаҕа дии. Өссө билигин эдэр кэнэҕэски ыччат эмиэ үөрэтиэххэ наада. Бу сүрдээх үчүгэй баҕайы уонна туос киһи били кырдьык даҕаны санаата көнньүөрэ били туох диэ чэпчэки оҕус тыыннаах били туох буоллаҕа дии Нена тоһин дьиэҕэ уокка туттарга тыына даҕаны чэпчэки диэбит курдук дии. Ото бу иһиэннэрим кыра эрдэхтэринэ наһаа интэриэһиргээн кыттыһаллар иҥин этэбин оттон улаатаннар туохтара бэйэлэрэ атын эйгэлэрэ оттон улааппыт дьоннор буоланнар улаханнык билигин учуһучча наһаа сыстыбаттар, ол гынан баран көмө көрдөөтөхпүнэн көмөлөһөллөр. Онто ти икки кыргыттардааххын дии. Ол икки кыргыттаргар холобура бэйэн бу талааҥҥыттан бэрсибитин ду хатыллар ду манна холобура туоһунан тигэрийигин оҥоро хатыллар ду? Эбэһээт туоһунан да буолбатар оттон улахан кыыһым Настя оттон колледж технологии дизайна бүтэрэн модельер-конструктор идэлээх оттон бэйэтин илиитинэн оҥорор дьарыга элбэх. Онно оттон ити эмиэ дьиэтин-уотун үчүгэй тэринэн оттон ити Инстаграмҥа булук булук бидии гынар. Элбэх баҕайы били туохтардаах дьэ көрөөччү. Танюша ордук туох ырыа эҥин үҥкүү барбыт, оттон ол эмиэ эбэтин туоҕа нэһилиэстибэтэ диэххэ биһи биһи ийэбит эмиэ отой кулууптан арахпат почти кулууп хамнаһа суох үлэһитин курдук этэ ырыа да ыллыыр һэҥкаада оонньуур эдэр эрдэҕинэ үҥкүүлүүр ону оттон. Оҕолоро үксэ бары эмиэ оннук талааннаахтар, артист артистар да бааллар. Оттон ол ийэҕит бэйэтин эмиэ холобура ити творческай өттүнэн эһигини эмиэ онно ииттэҕэ буолла тии хараххытынан да көрөн улаатан диэн. Оннуттан билигин Сардана Алексеевна дьэ Бэйэн үлэн туһунан бу наһаа үчүгэй бу бар дьоммутугар көрдөрөөрү, иһитиннэрээри, кэпсээри эн үксүн бу мин көрдөхпүнэ оҕуруоннан уонна түүннэн түүлээҕинэн үлүһүйэҕин да маны иистэнэҕин да Үгэһинэн мин оҕуруонан үксүн дьарыктанабын, билэнэн үксүн туохха сакааһынан үлэлиибин, сакааска. Туохта выставкаларга кыттааччыбын эмиэ. Маннык көрүөххэ эрэ сүрдээх үчүгэйдии бу аккуратнай баҕайы үлэ отой маннык көрдөрүөххэ бу уу наһаа үчүгэй. Ону киһи хараҕар хараас маннык хайанар дии, быраҕыллар дии. Бу аккуратнай баҕайы үлэ, ото бу үлүгэрдээҕин бу хаһан эн быыс булаҥҥын бу маннык оҕуруо анньаҕыный? Холобура, эн үлэм буоллаҕына ыарахан баҕайы дии. Холобура, дьэ хас эмэ түөрдүөн хонугу быһа вахтаҕа баран үлэлиигин. Ол онно ол быыһыгар хайдах бу маннык үлүгэрдээх бу үлэлэри оҥороргун дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсээ эрэ хайдаҕый? Мин бу оҕуруонан манна кэлэн баран дьарыктаммытым дойдубар оччо хайаабат этим. Манна тоҕус сылаах кэлбитим. Ыал буолан устунан хаалбытым диэн курдук. Онно эдьиийим оҕуруонан тигэр этэ дии. Индира Семеновна. Ону үөрэткэммин бэйэм үөрэммитим үспүнэн. Онтон кини үөрэппитэ диэххэ дуу. Эдьиийи. Индира Индира Семеновна эмиэ илиитигэр уус баҕайы диэн кэпсииллэрин истэрин Кини үөрэппитэ миигин бастаан онтон онтон ыла үрбэттэн хал буолла тикпитим. Уонна оттон ити холобура бу маннык билээ даҕаны оҥорон, бу харысхаллары да оҥороҥҥун оттон иһин кыратык эбии гынан бэйэҕэр киллэринэҕин да буолуо дии. Оо, элбэх Оннук ээ. Онто билигин уже дьэ сиэннэнэн игин дьэ дии уолаттарым билигин улаатаннар дьэ кийиит кыргыттары киллэрэннэр аны кийииттэргин үөрэтиэн үчүгэй баҕайы дии. Онтон бу маннык холобура ити сахалыы таҥастары игин таҥас өттүгэр эмиэ Быһан биэрдэхтэринэ диэри Атаак үөрэммитим бу искэнигэр. Онтон ити холобура бу олороммун көрдөхпүнэ эн түүлээҕи эмиэ үчүгэй баатыр таҥам эмиэ истэнэҕин быһылаахчы. Аа, бу олох бэйэн тикпит кэлиэтчигин. Түүлээххэ аллергиялыыбын сүлэһэр дьон тыытаһатабак. Аа, просто киэргэл быһыытынан Эбии кыбытыгар улахан түүнэн дьарыктанар. Оҕуруонан. Оччоҕуна эйиигин бу иискэ эдьиийин диэ үөрэттэҕэ дии. Оҕо дьон туохха муода театрыгар иһирдьэ Томпоҕо Кыйас Халдьаайыга Театрыгар иһирдьэн бастаан иһин биир тугум баар этэ даннай диэн курдук только бисердээбит этибит таҥас эрэ тигэбиппэ дии платьелар бисергэ манна эрэ кэлэн үөрэммитим Ол саҕана кыргыттар били оскуолаҕа үөрэнэр эрдэхинэ кыыс куо игин диэн били куруһуоктар бааллара дии үчүгэй баҕайы онно кыыс куоҕа диэ эн бардын иистэнэн астаан тугу эрэ маннык дьэ оҥорор оҥорор буолар диэбиттии. Ото букатын онтон иҥин саҕаламмыта буолара. Бастакы илин били инньэни анньааһын иҥин диэбит курдук. Уон оттон холобура маннык биир ыйытыылаахпын ийэ дьоло диэн туохханый? Ийэ дьоло. Дьэ иккиэн ийэлэргит. Ийэ туохтан хаамый дьоллоох буоларый? Оттон ийэ дьоло диэн оттон оҕолоро оҕолоро этэҥҥэ үчүгэйдик дьон тэҥинэн сылдьаллара, оҕо ситиһиитэ, оҕо үөрүүтэ оттон ийэ дьоло буолар. Онтон устунан сиэннэр кэлиилэрэ Үчүгэйдик. Сиэн диэн Дьэ. Өссө Ону үчүгэй эбит. ийэ ийэ дьоло диэн ити араастаан оттон киһи бэйэтин тугунан ити тоҕо инник вопрос ыйыттым араас киһи эмиэ итиннэ араастык эппиэттиир эбитэ э ол иһин холобура эһиги ийэ дьоло диэн холобура тугу иһи оҕоҕо диэн би үксүн эмиэ оннук итилиннэхпит дии ийэ дьоло диэн оҕо оҕо төрүүрэ, оҕо улаатара, ситиһиитэ диэбит курдук. Онтон оттон Продолжение себя булар. оннук буолар буоллаа дии. Уоннаттан холобура ити дьиэ кэргэттэргитин кытта кэргэттэргит эмиэ өйдүүллэр, өйүүллэр буоллаа диһигини бу маннык дьарыктаах буоларгытын иһин биир холобура дьиэ иһигэр тугура гына сылдьаҥҥыт иһин биир оҥороҕут бу маннык талааннаах кыргыттар. Онтон холобура кэргэттэргит итиннэ дьэ холобура эр киһи уонна дьахтар дии эр киһи уонна дьахтар туоҕа иннэ саамай дьиэҕэ тэрийээччи холобура саҕалааччы дьахтар буолар ийэ буолар дуу эбэтэр аҕа буолар дуу дьэ итиннэ Эбэтэр тугу эрэ маннык уопсай дьэ дьыаланы оҥорооһуҥҥа иҥин холобура. Или дьиэ дьиэ кэргэҥҥэ атын-атын буолан син дии эмиэ. Араас араас буолар. Дьэ холобура Ульяна Николаевнаҕа эһиэхэ хайдах буолуон холобура ини ийэ бастакы туоҕа ордук дуу или аҕа Уопсай уопсай буолтун. Сүбэннэн. Уопсай сүбэннэн. Алтаһардаана Алексеевнаҕа Мин санаабар үксүн мин туохпунан барар курдук. Эн бэйэм хараҕынан. Оҕолорбун мин үөрэххэ киллэрэргэ бартын онно бараҕын диэбит курдук бэйэм дайбытым диэбит курдук. Итинник ээ, оттон ийэ-ийэ кырдьык тугунан инник то. Уонна дьиэ кэргэн холобура син биир эмиэ бэйэтэ туспа быраабылалаах буоллаҕа Бат хороптор эмиэ сүбэннэ сылдьаллар хороптор хайата эрэ эр киһи аҕалара баһыйар эбэтэр ийэлэрэ баһыйар дии. Дьэ оттон кыргыттар наһаа үчүгэйдик кэлэн манна бэйэҕит талааҥҥытын кэпсээн дьиэ кэргэттэргитин кэпсээн бу ийэ күнүгэр аналлаах биэриитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар улахан барҕа махтал буоллун. Өссө даҕаны маннык айа, тута, киэргэтэ уонна оттон кийииттэргитин, кыргыттаргытын эмиэ манныкка кэрэҕэ уһуйа турар буолун диэн, дьоллоох буолун, чэгиэн-чэбдик буолун диэн баҕа санаабын тиэрдэбин. Махтал. Махтал. Барыгытын ийэ күнүнэн диэн. Күндү көрөөччүлэри, биһиги Ийэ күнүгэр аналлаах биэриибитин салгыы баран иһэбит. Бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр Ольга Иннокентьевна Иевлева, Роман Васильевич Ланкунов аатынан тохсус нүөмэрдээх орто оскуола кыраайы үөрэтэр музей салайааччыта уонна география учуутала Антонина Васильевна Максимова. Чэйин эрэ дьэ ийэлэр күннэрэ чугаһаан, биһиги бу биэриибит барыта ийэлэрбитигэр ананар. Онон оттон Ольга Иннокентьевна бу биһиги таас үрэхпит сэлиэнньэтигэр элбэх биллэр-көстөр герой ийэлэр уонна Слава орденнаах ийэлэрбит эмиэ бааллар дии. Ол туһунан, баһаалыста, сэһэргии түһүөххэ эрэ. Бу биһиги ааһан эрэр иккитэн дьөһүйбүт ылбыт Ил Дархан ыйааҕынан Ийэ сылынан биллэриллибитэ. Инньэ гынан араас бу чэрчинэн араас үлэлэр бара тураллар, билигин даҕаны ылбыт үрдэ бара тураллар. Оттон бу өрөспүүбүлүкэтигэр бу бүгүн 35 тыһыынча элбэх оҕолоох ийэ олорор эбит. Уонна олортон 2 тыһыынча кэриҥэ ийэ биэс уонна онтон да оҕолоох ийэлэр буолаллар. Ийэҕэ үрдүк махтабыл, Дьоруой ийэ, иккис истиэпэннээх ийэ аата уонна үһүс истиэпэннээх ийэ аата диэн бэлиэлэри барыта бу биһиги бэҕэһээ алта далбар хотуммутугар Ил Дархаммыт туттарда республикаҕа. Дьэ ол курдук оттон биһи бөһүөлэкпитигэр уруккаттан даҕаны былыр-былыргаттан диэбит курдук элбэх элбэх оҕолоох ийэлэр элбэхтэр. Ол курдук аан бастакыннан мин ааттыахпын баҕарабын бу Раиса Михайловна Данилова. Бу холобур бу биһиги эрэ бөһүөлэкпитэ буолбатах, Мииннэй оройуонугар эмиэ Дьоруой ийэ, бастакы Дьоруой ийэ буолар. Дьоруой ийэ бастакы Дьоруой ийэ буолар. Кини 10 оҕолоох, ол оҕолоро билигин манна биһи бөһүөлэкпитигэр бары үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ити хаамай кыра оҕото Татьяна Николаевна биһиэхэ оскуолабытыгар иитэр үлэҕэ директор солбуйааччыннан үлэлиир. Онтон ол курдук холобур Васильева Ксения Павловна эмиэ элбэх оҕолоох ийэ холобур бу кини бу көрүҥ эрэ бу манна бу аҕыс оҕото барыта баар бу бары бииргэ түспүттэр улахан уола Хэбиэскэй офицер этэ кини буоллаҕына бу кини бу Ксения Павловна кэргэнэ Прокопий Николаевич, бу Василий Николаевич Антонина Васильевна аҕатын бииргэ төрөөбүт убайа буолар. Уонна кини ол ол иһин буоллаан ити Викторы көрөрдөҕүнэ бантан илдьэ баран үөрэттэрэн, ол офицерга диэри үүннэрэн турар Василий Николаевич. Ону бу Виктор буоллаана кэнники Россия Советского Союз диэн буоллаҕына Советского Союзка араас куораттарга сылдьан үлэлээн кэнникити Дьокуускай куоракка кэлэн олохсуйбута. Бу оҕолор бары араас, бука бары специальность ылан араас үлэһит дьоннор булланнар. Биһиэхэ билигин даҕаны олороллор бу биһиэхэ бу Ксения Павловна оҕолоро. Оттон бу эдэртэртэн ылар эбит буоллахха аҕыс оҕолоох ийэҕэ уже биһиги үөрэнээччибит Данилова Лидия Николаевна бу манна кини туга суох бу Раиса Михайловна оҕото кини аҕыс оҕолоох Лидия Николаевна. Ити хаамай кыра оҕото биһиэхэ хантан хаһыс класс күөннэри? Сэттис класс күөннэрэ. Вот ити курдук. Дьэ итиннэ курдук халханан бара турар диэххэ курдук уонна Михайлов Александра Михайловна бу эһиги Сашаҕыт манна үлэлээбитэ. Ол Михайлов Саша маамата кинэ аҕыс оҕолоох. Оны кинилэр билигин ханнык туохтарын бу Хэвэскэй хойус уурайбытын кэннэ мин өссө билбэппин. Кинилэр ханнык ити туохтарын бэлиэлэрин бэлиэлээхтэрин Онтон бу Наума Марфа Николаевна эмиэ аҕыс оҕолоох ийэ. Кини кини оҕолоро эмиэ бары улахан үлэһиттэр. Бука бары онно манна үлэлээн ити урут Хэвэскэй хойус саҕаттан даҕаны билигин Россия даҕаны улахан туохтар үлэлээн ити Агния Семеновна билигин кини ийэтэ бу Владивостокка үлэлээн турар Итаа Агния Семеновна. Онтон бу билин биһиэхэ кэлэн үлэлии сылдьар. Бу Марпа Николаевна эмиэ аҕыс оҕото бары улахан үлэһиттэр. Ити Семен Николай Семен Семен Сергей Семеновиһы эмиэ бары билэҕит. Ити Алмазы Якутии диэн парка үлэлиир, Эмилия Семеновна биһиэхэ дириэктэринэн үлэлиир. Дьэ ол курдук. Уонна ити Попова Мария Андреевна диэн манна бүгүн эмиэ кыайан туоҕан булбакка кэлэн хаалбыппыт. Кини буоллаҕына оҕолоро эмиэ бары аҕыс оҕолоро бары үлэһиттэр. Улахан ити манна биһиэхэ улахан ити кыыһа Зоя Христофоровна Данилова биһиэхэ өр сылларга манна баһылыгынан үлэлээбитэ бөһүөлэккэ эмиэ. Дмитрий Христофорович Данилов биһиэхэ эмиэ оскуолаҕа дириэктэрдээн турар кини. Уонна буоллаҕына бу Сидорова Федора Васильевна диэн ити Самая Васильевна балта баар этэ, кини хоппоско олорбуттара, кини эмиэ элбэх оҕолоох, аҕыс оҕолоох ийэ буолар. Уонна Чаноева Матрена Арсентьевна диэн эмиэ урут олоро сылдьыбыт киһи баар, кини эмиэ ити аҕыс оҕолоох этилэр, кинилэр элбэх оҕолоохтор. Борисова Екатерина Моисеевна ити билин куоракка олорор, манна манна биирдэ оҕото хоппоско уонна куоракка олороллор оҕолоро. Прасковья Николаевна Гавшева ити Гавшев Коля Николаев Коля маамата ити кинилэр эмиэ элбэх оҕолоохтор этэ. Константин Павловичтыын сэттэ оҕолоохтор. Домна Николаевна Данилова эмиэ бу манна биһиэхэ элбэх оҕолоох ыалларынан ыаллар этэ кинилэр эмиэ сэттэ оҕолоохтор. Ити кыргыттара холобур им Екатерина Николаевна диэн манна бу биһиги дьоммут бары билэллэр. Кинематография туйгуна, кини Галина Николаевна ити медцентргэ өр сылларга үлэлээн билигин туохха сынньалаҥҥа олорор. Иванова Надежда Иннокентьевна, ити кини эмиэ сэттэ сэттэ оҕолоох, бу Ульяна Лукинична маамата, Ульяна Альбертовна маамата, Иванова Татьяна Даниловна эмиэ ити сэттэ оҕото эмиэ этэҥҥэ бары холобур бу үөрэҕи ылынан исписэлиист буоланнар үлэлии сылдьаллар сорохторо. Уонна бу эппитим курдук билим манна бу Татьяна. Татьяна вот Герасимова Татьяна Трофимовна Трофимовна, Татьяна Трофимовна. Татьяна Трофимовна бу биһиэхэ бөһүөлэкпитигэр хаамай аҕа хаастаах киһи буолар кини тоҕуон иккитиэр илдьэр. Ити ол кэнниттэн Анастасия Павловна баран иһэр кини кэнниттэн. Уонна буоллаҕына бу Евдокарова Анна Спиридоновна бу холобур эһи билэргит буолуо бу манна эһиэхэ били хаахыбакка иҥин туолакка сылдьар Васяҕыт турар бу Василий Василий Прокопьевич. Прокопьевич бу бу Прокопий Николаевич оҕото бу кини а бу дьоннор эһи туохтарынан тураллар бу кинилэр Илэр эмиэ элбэх оҕолоох. Кинилэр элбэх оҕолоох. Так оттон бу бу ийэм Аҕабынаан олороллор. Ийэм Варвара Андреевна диэн эмиэ ити алта оҕолоохтор этэ кинилэр. Оттон ити алта биһиги алта этибит. Инньэ гына дьиэбитигэр барытын оттон эмиэ ийэбит барытын биһигини дьаһайан, бу бука бары үөрэхтэнэн, ити убайым өссө биир сылларга ити Алексей Иннокентьевич Ленинград курдук куоракка баран үөрэнэн, үлэлээн, Хевеско бастакы били тугунан үлэлээбитэ кинитэ Атомнай ледокол аһыллыытыгар эн бартыгар кини осенан ити туохха урукку Путиловскай кэнники ити заводка үлэлээбитэ кини ити Ленинградка улахан заводка. Ити биир убайым буоллаҕына ити туохха үлэлээ ИВАТУну бүтэрбитэ уонна техник инженер диэн ити ааттанар кини көмүлүөккэ көтүһэ сылдьар этэ бэйэтэ летчик буолбатах онон техник буолан көтөн эбиэскэ көс бары муннугар Шереметьево кытта үлэлиһит дьиҥ Владимир Иннокентьевичтэн иккис убай. Улахан куоптарга диэн. Туохтарга. Так, вот уонна бу Потапова Валентина Семеновнаны быһыы бары бэккэ билэбит эмиэ. Кини буоллаҕына эмиэ оҕолоох ити бу оҕолоро кыргыттара элбэхтэр. Холобур, кини учуонай кыыстаах диэн этиэхпин сөп Попова Гаврильева Оксана Павловна кини ити мин үөрэнээччи кыыһым ити. Бу оччоҕуна Елена Павловна Елена Павловна мин ити Зинаида Павловналаах ийэлэрэ ийэлэрэ бу барыга Потапова Валентина Семеновна. Так, уонна бу Савинова Марина Егоровна кини буоллаан эмиэ алта алта оҕолоох бастакы степеннээх медаль материнство бу бары олор этэ олоробун ити бу кини оҕолорун кытта олорор Марина Марина Егоровна так Гаврильева Самая Васильевна турар бу Саргылана кытта бу кини эмиэ элбэх оҕолоох ийэ бу биһи бөһүөлэкпитигэр уруккаттан оттон олороллор манна Так уонна Данилова Мария Ильинична Данилова Мария Ильинична кини бу биһиэхэ эмэ өр сылларга туохха үлэлээбитэ, балыыһаҕа үлэлээбитэ холобур. Уонна кини эмиэ 94 сааһыгар хаамай уһуннук эмэ олорбута манна. Холобур, бу аҕыйах сыллааҕыта уох буолбутугар Бу Галина Романовна Степанова диэн истэрбит буолуо, бу эйги бу билэһиттэрэ ол кини ийэтэ бу Галина Романовна ийэтэ. Мария Евсеевна бу Мария Евсеевна Николаева бу кини эмэ элбэх оҕолоох ийэ, бу биһиэхэ эмэ тыыл үлэ бэтэрээнэ кини туохтаах орден трудового красного знамени бу иккиэн Яков Николаевич бу иккиэн иккис кэргэн бу Степанова Анна Павловна олох бу кини ити убайбын кытта хаамар улахан кыыһа Татьяна Прокопьевна Ленинградка баран аан бастаан оскуоланы бүтэрэн бары иккиэн ол биэһ сылларга баран үөрэммиттэрэ кини туох кандидат сельскохозяйственных наук это улахан кыыһа Татьяна Клара билэр кини эбэтэ бу кини бу Анна Павловна кыыһа Клара Прокопьевна бу кини кыыһа буолар Клара эбэтэ бу кини хос эбэтэ бу эбэтэ Ити эмиэ элбэх оҕолоохтор бу кини эмиэ элбэх оҕолооххо киирсэр Бу ким бу биһиэхэ той хайаттан били ууга ууга барбыт той хайаттан көһөн кэлэннэр биһиэхэ олохсуйбут ыаллар бу Ивановтар. Ол кини буоллаҕына Петрова Прасковья Андреевна ити Иванова Афанасий кэргэнэ, кини элбэх оҕолоох, бу биһи оскуолабытыгар үлэлээбитэ. Оскуоланы элбэх өр сылларга бу биһи оскуолабытыгар үлэлээбитэ. Кини бу Прасковья наһаа үчүгэй майгылаах, наһаа оҕолорго наһаа үчүгэй сыһыаннаах киһи буоллар онон Бу туохха ити Ольга ити сиэнэ Ольга Геннадьевна Мыреевич оскуола английскай тыл учууталынан үлэлиир нэһилиэккэ. Бу буоллаҕына бу биһиги эмиэ элбэх оҕолоох ийэбит Чонская Катерина Уколовна кини буоллаҕына ити Чонскай Иван Кимович барбыт бу кинилэр ийэлэрэ итинэ бу ыллыы турар кини элбэх бу дьонтон үксүлэрэ даҕаны бары даҕаны үчүгэй баҕайытык туохха ыллыыллар этэ кулукка сылдьаллар кулукка ыллыыллар эҥин кинилэр наар пьесаҕа оонньоон бу Антон Антон Васильевна маамата Кулинина Кентьевна улаханаттан түспэт артыыс эрэ артыыс этэ үчүгэй Ырыа тойук Ырыа тойук аргыстаахтар. Дьэ бу били түөрт оҕолоох бу Степанова Анастасия Николаевна биһиэхэ эмиэ өр сылларга итиннэ эргэ оскуола баар этэ. Ити былырыын били хомуллубута. Ол оскуолаҕа үс оһохтоох этибит. Оскуолаҕа биһи үөрэнэбит даҕаны. Ол онно кини дьэ ол үс оһоҕу оттон, мас, мас эрбээн, хайытан, киллэрэн, сарсыарда эрдэ баҕайыттан сылдьар бу биһиги нааһаа киниэхэ көмөлөһөөччү этибит бу Настаа оскуола Настаата диэн эмиэ бу кини эмиэ Настаа диэн ити Анастасия Павловна эмиэ оскуола Настаата диэн бу кини иннигэр ол бу Настаа это оскуола Настаата оҕолоро буоллаҕына бу билин Зинаида Филипповна ити Мария Филипповна кинилэр эмиэ наһаа Мария Филипповна наар туохха ыллыыр этэ кулууптан эмиэ кулуупка наһаа ыллыыр эбин этэ кини дьон ох буолбута Татьяна Филипповна эмиэ кини фельдшер этэ эмиэ Татьяна Филипповна бу оҕолоро эмиэ төрдүөн бары Валентина Филипповна эмиэ үлэһикпит кулууп Механик олох холбуллуга киномеханик. Бастакы киномеханик. Во бастакы киномеханик этэ. Ото били кулууп бастакы кулууп суоҕуна кырдьык аан бастаан киинэ кэллэҕэ. Оттон бастаан өссө хаҥата хуох киинэ кэлбит. Саҥата хуох киинэ кэлбит. Ити 43 сыллар иннилэригэр. Онтон дьэ 41-гэ Хаҥалаах киинэ кэлэн Онно үлэлээбиттэр. Онно үлэлээн бу кини бу Курнева Екатерина Прокопьевна Гульнара Николаевна маамата бу кини кини эмиэ ким Николай Кононович диэн эмиэ билэ сэриигэ сылдьыбыт сэрии ветеранын кэргэнэ. Сэрии ветераны. Сэрии ветеранын кэргэнэ. Бу тыыл үлэһитэ кини. Уонна бу ким Елизавета Васильевна дьэ бу биһиги эһиги эмиэ биир актыбыыстаҕыт эмиэ элбэх оҕолор түөрт оҕолор бу кини ити Александр барбыт ити кини хос эбэтэ эбэтэ буоллаҕа дии ити хос кини эбэтэ Петров Александр бу кини олох эмиэ ыанаттан түспэт ол да буоллар үтүө үлэһит наар бу барытыгар манна үлэлээн хамсаан холкуос холкуос эрдэҕинэ барытыгар дьэ ити курдук биһиэхэ итинник мэдээллээх дьоннорбут туохтар эбит ити уруккула итинниктэн ити мэдээллэр бааллар эбит материнская степень биэс оҕо кэнниттэн биэрэллэр эбит материнская слава да первый второй третий степени вот оннуктар онон медаль материнства диэн первой степени эппитим Маринаҕа баар уонна бу биэс алта хеттаҕас оҕолоохторго баар эбит онтон буоллаан ити биирдэрэ буоллаан ити биэс оҕолоохторго баар эбит Дьонун оттон таас үрэхпит бөһүөлэгэр сүрдээх элбэх ити элбэх оҕолоох ийэлэрдээх эбит Уонна оттон бу билигин манна бу көрдөрөр Раиса Михайловна вот Бу герой диэн Мать героиня диэн Мать героиня, герой диэн мэтээлэ. Онтон бу уже материнская слава диэннэр бардылар диэн. Бу материнская слава холобура иккиһэ уонна үһүс степеннээхтэр диэн. Бу туга бу бу мать героиня диэн маннык тохтар бу мать героиня удостоверение Уонна хаартыската бар кини мать героиня бу Гергадзе 1990 сыллаахха биэрбит. Раиса Михайловна мать героиня единственная. Уонна материнская слава диэн икки орденнаах мэтээллээх бэлиэтэ буоллаҕа дии. Онтуларыгар эмиэ бу удостоверениелара Удостоверение барыларыгар бааллар маннык. Оны бу музейга биэрбиттэрин бу маннык тиһигите харайа сылдьабыт бити. Аннык Хайаан даҕаны онтон билигин кэнчээри ыччаттарбыт хайаан даҕаны билиэх тустаахтар. Кинилэр эбээлэрэ хос эбээлэрэ буолаллар буоллаҕа дии. Вот да, хос хос эбээлэрэ Кини хиэннэрэ, хос сиэннэрэ, биһи оскуолабыт элбэхтэр. Маны дьарыктанарын таһынан бэйэн эмиэ айар үлэннэн эмиэ дьарыктанаҕын дии. Урукку баҕайы хоһооннорбун бу холобур ийэбэр да бэйэм били тылбыттан тахар били улахан хоһоон да буолта бэйэм хайдах баҕарар тохтуум ийэҕэр этэр тылларын холобур күн сирин көрдөрбүт күндүттэн күндү киһиэхэ күн күбэй ийэҕэ махтаныаҕыҥ доҕоттоор күн сирин сылааһын айылҕа араас абылын ийэ сиргэ тапталы кини иҥэртэ биһиэхэ Ийэ сүрэҕин сылааһын, эрчимин, күүһүн-күдэҕин, итии тапталын иэйиитин эйиэхэ иҥэртэ уолчааныам. Эн өйдүөх тустааххын барытын, ийэ диэн сүдү тыл суолтатын, ити тыл барыны баһыйар, дууһаны долгутар күүстээҕин. Ой, наһаа үчүгэй хоһоон дии. Просто наһаа үчүгэй хоһоон, ой, махтаныаҕын Ольга Иннокентьевнаҕа. Өссө даҕаны маннык айа-тута сылдьар буол. Оо, дети курдук биһиги Ольга Иннокентьевна үчүгэй баайы сүрдээх интириэһинэй сэһэргэһи сэһэргэ кэпсээнин иһиттибит. Онтон билигин да Антонина Васильевна дьэ туһунан истиэҕин. Антонина Васильевна биһиэхэ дьэ Баһаалыста туһунан кэпсээрэ. Мин манна кэлбиччэ бу ийэм Акулина Иннокентьевна Васильева анаан кинигэ таһаарбыппыт. Уон сыл буолла хас сиэтикпитий? 2012 сылтан диэн. Эп онно буоллаҕына, чэ бу манна кини бэйэтэ эмиэ суруйар этэ. Хаһыат корреспондена, хаһыат ыстатыйаларыгар суруйар. Эп ону таһынан хаартыскаларын эҥин мунньан, оннуттан Өймөкөөн оскуолатыгар, Таас Үрэх оскуолатыгар үлэлии сылдьыбытыгар ол дьонтон ахтыы хомуйан, уопсайынан хас даҕаны үс бас бэһис баай эбит ахтыыта. Чэ биэс бастан турар кыра чөкө да буоллар кинигэ таһаарбыппыт. Онно буоллаҕына Ийэм бэйэтэ Өймөкөөн улууһугар төрөөбүт киһи буолар. Уонна буоллаҕына Бастакы үөрэҕэ буҕаалтыр үөрэхтээх этэ. Онтон иккис үөрэҕинэн география учууталым идэтин баһылаан, оскуолаҕа үлэлээн, оттон чэ бочуоттаах инньэҕинэ барбыта. Ол тухары мэлдьи оҕолор кытта тэҥҥэ сылдьан, походтары тэрийэн, онтон чэ ол үлэтэ сыаналанан Российская Федерация үтүөлээх үлэһитэ учуутала диэн аатын иҥэрбиттэрэ. Ону кини Өймөкөөҥҥө да сырыттаҕына, манна даҕаны үлэлээбитин үөрэнээччилэрэ мэлдьи үчүгэйдик ахталлар, саныыллар. Оннуттан кылааһын оҕолоро оонньуунуттан ыртаах сылдьарын тухары кылаас салайааччытынан, оттон манна кэлэн аҕыйах сыл оскуола дириэктэринэн, дириэктэр солбуйааччынан эмиэ үлэлии сылдьыбыта. Уонна кини үксүн бу саха дьоно ата бэйэтэ иитиллибитинэн уонна биһиэхэни иитэн-такайан этэринэн саха үтүө үгэстэрин тутуһан, саха иитэр ньымаларын туһанан оҕону иитиэххэ, ол аата оҕону айылҕаҕа чугаһатан, үлэҕэ үлэ үөрэхтэригэр үөрэтэн, бастакы учууталлар, бастакы иитээччилэр ийэ-аҕа буолар диэн Кини ол курдук толкуйдаах этэ. Оннуттан ол биһигини даҕаны үс бииргэ төрөөбүт иннигэр олордон үөрэппэккэ эрэ аҕабынаан Василий Николаевичтыын бэйэлэрин холобурдарынан үөрэтэр буоллахтара дии. Дьоҥҥо сыһыаннарынан, үлэҕэ сыһыаннарынан, чахчы даҕаны үлэни өрө туппут дьон буолар этилэрэ. Иннигинэн буоллаҕына Биһигиниттэн оннук иитэн, үөрэтэн таһааран, биһи бэйэбит даҕаны, оҕолорбут даҕаныттан олоххо миэстэни булан, дьон тэҥэ үлэһит, дьон буолан үлэлии-хамныы сылдьар. Уонна кинилэр сиэннэрэ, хос сиэннэрэ билигин эмиэ дьон тэҥинэн олорон. бу бэйэлэрин түөлбэлэригэр туһааннаах, тустаах үлэлэргэ үлэлээн, оттон иһин дьон тэҥэ үлэлиэхтэр диэн кээрэбин. Вот, онон бу киниэхэ анаан ити ахты кинигэ суруйбуппут. Ону таһынан өссө бэйэм эмиэ төрүччү тематыгар эмиэ үлэлиибин. Ийэм өттүнэн, аҕам өттүнэн эмиэ материал хомуйабын. Ону кырдьык наада буолар быһыылаах соторутааҕыта аҕыйахтааҕыта Мирон Никитин суоннаан төрүччү туһунан проект суруйаары гынным материаллаахпын бу диэбит ээ баар бөҕө буоллаҕа дии диэн хата үөрэ-көтө ыйтан кэстим бу мунньарым бу хаахылыырым туохтурум наадалаах эбит диэммин онон эмиэ тохтуубун үөрэбин Оннук эбит да. Ити төрүччү диэбиккэ да кырдьык ити олох оттон биһи үгэспит үгэспит да онон урукку туохпутун билиэхтээхпит буоллаҕа ити хайаан даҕаны ди. Билигин холобура эн оҕолоргор, ыччаттаргар, сиэннэргэр ити сүрдээх үчүгэй мунньуу буолар ди отой төрүччү дьэ. Ити хаһааҥҥыттан холобура инник хаҕылаан ити дьарыктаммыккыный? Бу иннинэ ийэм эмиэ суруйар этэ үһү. Инньэ гынан кини эмиэ дьон ахтыытын эҥин суруйан аҕалаабыта. Онтон мин итини халҕааччы курдук. Только мин буолан өссө билигин архыып материалларыгар эмиэ били пандемия эҥин буолан билигин национальный архыыпка Якутскайга бардаххына билигин оччо кыайан киирбэккин. Аҕыйах киһилиини киллэрэллэр, хайыыллар. Ол иһин буолуо үчүгэй диэн билигин национальный архив били электроннай личный кабинет арыйан турар. Инньэ гынан буоллаҕына били төрүөтчүкин электронный варианнарын арыйан биэрэллэр. Ол бір заявка суруйаҕын требование курдук. Инньэ гынан буоллаҕына сөптөөх материалын булан онно эмиэ көрүөххүн сөп. Онон итинэн дьарыктанар эмиэ наадалаах курдук. Онтон учуутал буоларым быһыытынан били топонимика диэн сир ааттарын суруйар наука баар. Онон оскуолаҕа кылаастаһынаах үлэҕэ, үлэҕэ атын хас даҕаны оҕону такайдым, спецкурс курдук оҕолору үөрэтэбин. Инньэ гынан буоллаҕына бу, бу нэһилиэк сирдэрин аатын, мин районун сирдэрин аатын чэһин добуоча сааһылаатыбыт диэн толкуйдуубун. Оннуттан үөрэнээччим Адамов Сергей Барыдаана электронный словарь топонимов Батуринского наследия диэн электроннай словарь оҥорон аҕалаабыппыт. Онтубут чэ өссө ситэрэн, хоторон үлэлиир эмиэ толкуй баар курдук. Иһэ бүтүһү ааттарын суруйууга дьоҥҥо туһалаах көмөлөөх буолуо этэ диэн. Көмөлөөх буолуо этэ диэн. Өр үлэлээтэ Антонина Васильевна онно. Онтон ити сүрдээх улахан улахан дакылааттарын үчү баатык оҥотторор оройуоҥҥа республикаҕа бараллар. Конференция кытталлар. Республиканскай билиэн научнай конференцияларга Антонина Васильевна оҕолоро наар кытта сылдьар буолаллар диэн маннык элбэхтик киһи истэр даҕаны уонна көрөр даҕаны интириэһиргиибин мин эмиэ итиннэ оҕолор холобура бардахтарына Иванов Сергейдээх бардахтарына биһээтинэ ол конференцияҕа кытта туохтарын биир көрөн киһи хайыы Мин мин халайан туохха бара сылдьыбыта Оля. Санкт-Петербург. Вот онно да онно мен тиийэ баран диэн ити Москваҕа Айыллыта Петровалаах айыллыттар диэн. Сүрдээх үчүгэй дьэ интэриэһинэй ийэлэр эбиккит. Отой просто үчүгэй баайдык киһи били маннык маҕылыччы олорон дии өссө киһи маннык ырытан кэпсэттэххэ өссө тахса турар буолар. Кэпсээбиччэ кэпсээн кырдьык элбэх буолар дии уонна бу дьылҕабар махтанабын, дьолбунан ааҕынабын диэн сүрдээх үчүгэй кинигэ дии. Маны халгы өссө элбэх баҕар кинигэлэр тахсан иһиэхтэрэ да Антонина Николаевна дии үчүгэй баҕайы бу дьоһун эмиэ холобура төрөппүттэргэ анаан суруйбут кинигэ буолла дии. Дьон онуттан бүгүн күндү көрөөччүлэрим, бүгүн биһиги ийэлэрбит уонна ийэлэрбит оттон айар, тутар, элбэҕи оҥорор интириэһинэй үлэлэрин билсистибит. Онон мин бу бүгүҥҥү үчүгэй баҕайы биэриибэр кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар ис сүрэхпиттэн махтанабын. Бэйэҕит кылааккытын бу курдук эмиэ кэлэр кэнчээри ыччаттарга эмиэ үөрэтэ, такайа уонна бу маннык оттон хомуурунньуктары элбэх мунньуулары оҥороҥҥут интириэһинэй бу таас сүрэхпит. сэлиэнньэтин холобура историятыгар элбэх кылааты киллэрэ турун диэн бэйэм барҕа махтал тылларбын уонна баҕа санааларбын этэбин. Махтал, Матрена Николаевна. Уонна түгэннэн туһанан биһиги бары ийэлэрбитин, эбэлэрбитин Ийэ күнүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Барыгытыгар доруобуйаны. Дьэ, ити курдук, күндү көрөөччүлэр, бу биэриибит манан түмүктэнэр. Болҕомтоҕут иһин баһыыбалара.